Guys, see how Les dey punch Ike. See am, see am, see the punch. See how she dey give am. Una dey see am? See she dey punch Ike for the ending of the pool there. Ah, but I go give una the gist of wetin happen. Why she dey punch Ike like that? Make una just watch to the end of this video. Mercy. No, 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 Alex, Alex, I was there. Alex, I was there. Alex, I was there. I was there. Let Biggie play it. Yes. Hey. Let Biggie play the clip. Yes, he's gonna Let Biggie play the fucking clip. Listen, He's going to play it. I saw the person going there coming. The plan. I was even happy coming to drown him. And then I was still there. Yes, so that's what we're doing. I was happy that someone is coming to. So this one stayed back. Alex went forward, and then I saw him. He started running. I was still there. I was still there. Both of you were still, like, playing. Yes. No, Alex, Alex, it was no, he was still joking with you. He was playing with you. When I started to shout, "It's okay," and he was dragging me. He wasn't dragging you. I was shouting, I was drinking He was trying to hold you. He carried me up. It was when He was trying to hold you. You know that place is deep. He was trying to hold you up. He was actually trying to help. He was trying to hold you. From your angle. We are got Alex, calm down. Auntie, calm down. What's your problem? Excuse me. Alex, calm down first. Wait, no. Calm down. Don't bother, Nelson. Sit down. Sit down. Alex, Alex, even the girl, Alex, what he did was wrong. No, no. And he apologized. He said, "Yes, what did I touch him?" Wait. Did I? Alex. Did I? But what happened from that point? You remember now? He was Alex. playing with us. Alex, Clearly thinks that what she did is okay. Clearly she thinks what she did is okay. But Ike grabbed her bra. Not the only Hold on. Sit down. I'm fine. I'm actually fine. What I'm trying to do is I'm trying to tell Alex to shut up. We're having a conversation. Don't raise your voice. If you raise your voice, I will raise my voice back. I'm not. I'm not. Hi guys, how una dey? Hope all of una. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. How una dey? Hope all of una dey fine. I don come again with another juicy story, like another ogbonge gist about Big Brother Nigeria. And of course, I dey bring am in pidgin language as usual. So make we go straight into the video. Guys, hey, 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 oh, see, this Big Brother, this Big Brother, this Big Brother Nigeria All Stars, as in those people, dem be another character. So this gist wey I bring up for una today na about the fight wey happen between Ike and Alex for inside the pool party. Hey, this Big Brother All Stars, if Big Brother no show him face, if Big Brother no show him face for this season, na small thing go comot. Because what? Like, make this housemate calm down. So they dey during their pool party yesterday, the housemate, all of them dey dance, dey enjoy, dey enjoy, dey like, dey dance, dey on their bikinis and all that. The next thing wey we see na fight. Like, Alex dey give Ike for inside the pool. Na so she dey give Ike. Like, the punch, the punches, I lost count. Like, I no fit count how many times Alex punch Ike. So all the housemates sef for inside the pool, they confused. They come just like, ah, ah. Just Lucy come dey try to, like, they wan separate them. So later now, Alex say the reason why he punch Ike like that, why he give Ike those many hard punches like that, say na because Ike try to drown her. Ha! Say Ike try to drown her inside the swimming pool. Say that's why she attack Ike like that. But Doyin and Mercy come dey attack her, say no, Ike no try to drown you, Alex. Doyin dey shout, "I was there, I was there, I was there. That is not what happened, Alex. I was there." So according to Doyin, she say she and Alex plan to go attack Ike inside the swimming pool. Like all this play play fight wey dem go just dey splash water for your body. Just dey see na wetin dem plan. So, but when dem come reach there, be like say Ike like sense their plan, say dem dey come attack am like play play attack wey dem go just dey pour water for your body. Say, but as dem reach there, Ike come try to grab dem, so she come run. Na Alex, Ike hand come touch. He say, and Lucy sef still dey defend. Lucy, Mercy, Doyin come dey defend Ike, say no, say Ike no try to drown Alex. Lucy come dey even dey say instead Ike dey try to lift Alex comot for the water. Alex still dey insist say no, say she know wetin she feel, say Ike dey drown her. Na im Mercy and Doyin come dey say, Alex, no talk like that. Doyin dey shout, I was there, I was there. He did not try to drown you. I was there. Mercy say no, he dey even dey like carry you out from the water when he see say you dey wan enter the water and he know say you no sabi swim, so he dey try to carry you out from the water before you attack am like that. That punch wey you give am too much. So Alex come dey like dey say, okay, make Biggie play the clip, make Big Brother play the video, make Big Brother play the video. Mercy say yes, make Big Brother play the video. Say because she know wetin she see. Ike no try to drown Alex. So na just the back and forth wey dem come dey go, dey quarrel, dey quarrel, dey quarrel, dey go like that. Lucy, Mercy, Doyin say no, say Ike dey try to bring Alex out from the water, say he no try to drown Alex the way Alex dey talk. Even Seyi come dey vex say, ah, why Alex go talk say Ike dey try to drown her? Say she know the kind statement wey she dey make. She come dey say maybe she no put her words right. Say okay, she feel drown, she feel like she dey drown when she dey the water. That's why out of fear, out of everything, she feel threatened. That's why she attack Ike like that. So dem come just dey talk, dey talk. Alex no dey wan gree for dem, say no, make dem no say like that. Say no, say she feel like she dey drink water. That's why when she feel come out, she act like that. So she come dey still dey follow dem, dey argue, dey argue, dey argue. Dem come dey go back and forth. Guys, una believe say Ike come cry? Ike, like almighty Ike, Ike the villain. Ah, Ike come dey cry. I say before Ike dey cry, so na be say the punch, ah, no be say I even myself, when I see the punch, say I feel am for where I dey. Ike come dey cry o. Hey! So all the housemates come go, dem come dey console Ike, dey talk everybody their opinion, dey talk, dey talk. Before Alex and Adekunle come get am hot again. Like, according, she say, abi Adekunle go dey say, I no know, she say Adekunle dey gossip about the matter o, dey give Venita, na be the issue. Abi Adekunle ask her something. I no just, but no be small quarrel. Alex climb top of bed dey display. The housemates, Prince and other people dey hold her, while Venita, Ilebaye, dey hold Adekunle from outside of the room. Dem dey quarrel seriously, dey shout on top of each other voice, dey quarrel. This the same Ike matter na dey bring the quarrel. Say abi Adekunle say because say Ike na calm guy, like if na just dey, ah ah, Alex dey shout, Alex dey shout, Alex dey shout. She dey say if Ike no dey wrong, why Ike come apologize? All of dem dey here dey talk, all of dem dey here dey talk, dey support wetin dem no know. If Ike no do wrong, wetin come make Ike come apologize to her? Say wetin come make Ike come apologize to her? Like, hey, this Big Brother, e get as e be. E get as e be, truly, truly. So some of the housemates now, CC, Lucy, Mercy, all of dem come go meet Ike for inside the room. Dem come give Ike food for bed. Dem come just dey discuss, dey discuss. Lucy say, ah, she say Ike try o. You see, now dey talk this one. So she say Ike try. Say if na she, she know say she for don reach out by now. Say because she no go take that one from anybody. Say she dey there, Alex now dey claim say Ike try to drown. Say Ike no try to drown her. She say she know wetin she see. So na so dem come dey, Alex say, Sisi sef come dey say, una no, Sisi come dey say, even men sef dey still dey abuse men. Say this na wetin she even want make the society speak up about. No be say na only women dem dey abuse every time. Say dem dey abuse men too. Say because wetin Alex do so na abuse Alex abuse Ike. So dem come just dey talk, dey talk. Mercy sef dey talk for inside. Say Alex no just try at all. Alex no just try at all. So that's all of them come dey talk. All the housemates sha come just dey gossip Mercy, sorry, Alex. Then the matter just dey like that too. Na so all of them just dey do, dey do, dey do. Even Omoshola sef. But all this one wey dey happen for the house, so Pere and White Money, they just dey practice their wager, which is music. They just dey play with the way. They no even reason up all the gbas gbos wey dey happen for the house. They no even look go that side sef. They just dey enjoy their self. So na so the matter go. Before Mercy come go meet Alex for inside dressing room. Na Mercy come dey tell Alex, come dey talk about the matter. Na Seyi even come waka come meet them for inside the dressing room. Na Ike come dey say, Alex come, sorry, Alex come dey say, wetin make she feel threatened na because naturally, Ike dey violent. Na Seyi come dey say, why you go talk that kind word say naturally Ike dey violent? I no understand the kind word wey you dey talk. She come say, okay, maybe she use the wrong word. Say, okay, make she change am. Say, naturally, Ike dey play rough play. So that's why when she dey the water, she feel say Ike dey drown her because she know say Ike dey always dey play rough play. Say Ike no dey send. Guys, when I come go on social media, hey, everywhere dey hot, like everywhere dey legit catch fire for the Instagram, Facebook, and Twitter world. Yeah. Yes. So when I come go online, una know me na, any gist wey happen, I must go online, go see how e dey go, go see who dem dey defend and who dem dey drag. Now when I come reach online, people come dey say, wetin Alex do no good. Wetin Alex do no good. Why e go punch Ike like that? Okay, oya now make dem say na vice versa, say na Ike punch Alex like that. Ike go go house and the whole Nigeria go drag Ike. Say so Alex deserve disqualification. Dem dey say Alex deserve disqualification. Alex need to go house for punching Ike. Like, Alex legit beat Ike. Dem say so Alex deserve to go house. Nonsense. Which kind thing be those ones? Which kind thing be that? Well, which kind act be that? But other people come dey say, ah, make una no drag this girl. Na she know the situation wey she dey, wey make her react like that. Say before Alex react like that, so maybe she really feel say her life dey threatened. Maybe she feel say at that point in time, she feel say she dey really dey drown. That's why when she feel come as she react aggressively like that. But other people dey say no matter the situation, Alex not supposed to punch Ike so hard like that. No matter the situation, she's not supposed to go physical with Ike. Say this one na wetin dem dey talk about, make men no abuse women, make men no abuse women. But now see woman dey abuse man, which is Alex dey abuse Ike. Na so dem come dey talk. Other people come dey say no, make una no talk like that. If maybe some of una, if una dey her situation, una go do worse. Person wey no know how to swim dey inside water, come dey feel like she dey drown. So as she take fit come out, she dey feel say Ike really wan drown her. So na her attack, her reaction na be that. Na yes, other people again dey say, coming from someone wey dey practice, wey say she be, coming from someone wey dey do anti-bullying program, coming from someone wey say she dey against abuse, she dey against violent behavior, always dey preach peace and love. See wetin she dey do now. Say Alex na pretender. Some other people dey say Alex na pretender. Say her real character don dey come out now. Say those anti-bullying program wey she dey do for children, say she just dey use am dey cover up face. Say na her real character be this one, na her real self be this one. Other people dey say make una no dey come for this girl like that. Make una no dey come for her like that. Na self-defense she dey. If una dey this situation, una go understand. Na self-defense na she dey. She feel say she dey die. So as she fit come out, na the first reaction, she just felt like she need to attack Ike at that point. So other people come dey say, ah, no, Big Brother must disqualify Alex o. They say Big Brother must disqualify Alex or at least give her two strike. Say because Ilebaye no do reach, Ilebaye no do reach so before Big Brother give her two strike. So Big Brother must give her two strike, must give Alex two strike before, or some even say na even disqualification they want. Alex must go house. Alex must go house. A whole grown up man, like, you can see the way he punch Ike. Say if na woman, if na man na him do the same thing to Ike, na the whole Nigeria for don scatter. Say if na man na him do that thing to Alex, or say na Ike na him punch Alex like that, na the whole house and the whole Nigeria for don scatter. Say so Alex needs to go house for physical assault. So they come, na so all of them come dey drag, dey drag, dey drag, dey drag o. Oh, but the punch enter, like, Alex literally beat Ike to the extent Ike come go dey cry later. But for me, ah, that punch too much. I no go lie. She come dey say Ike don apologize to her, she don apologize to Ike. But wetin? Come on, come on, that punch. Wetin reach so? Ah, na wow. So that na that for Alex and Ike. Guys, we dey talk, we never talk finish o. Like, Alex and Ike matter never even die sef. Ilebaye and White Money don pick am up from there. See, I no dey talk, but you can't keep quiet now. Can't keep doing this nonsense. You are here, Pere. You are here. Did I off it? I didn't off it. I said just do it. So you do what you are doing. I was in my emotions. Why would you? With other persons, you won't do this. Why would you do this? Other persons, you won't do this. If it's somebody else, you would have been watching you. I have been fucking watching you. I told you I will not be listening to you again. It's as simple as that. If it's other persons, you won't do this. Because of Want me to babysit? I say I'm not babysitting you anymore. I told you that straight up. No, I need to just go. Leave am. I need to go. You. I need to keep quiet. Just go. I need to stop. I'm not babysitting you anymore. I told you. I have been quiet. I told you. I have been fucking quiet. You want me to be backing you every morning? I said no. No more. We're in a fucking competition. See, we're in a fucking competition. So when the issue don calm down, people still dey do side talk. Now Ilebaye come go, 'cause I remember when I tell una, so when this issue dey happen, White Money and Pere, they dey, 'cause Big Brother give them music as their wager for this week. So they dey produce sound, they add lyrics and all that. So later, when they don do finish, they come get up. So Ilebaye come reach there. Ilebaye come sit down for front of the computer. Then Ilebaye come dey play, like, dey play the sounds. So only White Money come use the hand, he come low am. He come waka comot. Ilebaye, na she say White Money don comot, na she increase the volume again. So gbas gbos version 2.1 take happen, abi 2.2 take happen between White Money and Ilebaye. You know me, anything wey happen, like any gist wey happen, like I must go social media, Twitter, Facebook, Instagram, go hear people opinion, go hear people, go see people comment about the matter. So when I come go online, na people I come dey say, people dey say, wetin concern White Money? So whether na White Money personal task, say this task na this wager na for the whole house, no be personal wager. Say so Ilebaye get right to do wetin she wan do because she dey part of the task. She get right to practice with any volume wey she want. So wetin go make White Money come dey control the girl? Say wetin go make White Money come dey control the girl? Say because say na truly na because say na Ilebaye, if another person, White Money no come do wetin she do. Other people come dey say no. Say White Money, wetin White Money do no bad. E just reduce the volume. Say she dey disturb, say midnight don reach. Which one Ilebaye come dey say she must increase the volume. And besides, na now dey break wey Ilebaye go come practice song. Na now Ilebaye dey break wey Ilebaye know say she go come practice for the wager. Say Ilebaye just dey find trouble. Say Ilebaye dey always dey play victim. Say other people dey say yes, Ilebaye dey always dey play victim. Say if not, wetin reach to cry just now? Which word White Money tell her now wey she just dey cry? Say she dey always dey play victim for every situation. Any small give opportunity, she go dey play pity card. Other people come dey say, ah, White Money, wetin White Money do no really good. Say White Money no suppose to do like that. But some other people come dey say Ilebaye, they like as Ilebaye speak out, they like as Ilebaye talk for herself, say White Money own too much. Whether na White Money even produce the music sef, say so man wey produce music no come control Ilebaye, na White Money dey come control am as if na e personal work, work wey be for everybody. So na so that matter come go. And wetin put Ilebaye for that kind hot cry, that kind serious cry, na im be that, e no pass so. So with this, I don come to the end of this video. I don come to the end of this particular gist. Abeg, make una subscribe to my YouTube channel to see more interesting aproko, more interesting gist about Big Brother Nigeria like this. Also like, comment and share this video. Thank you.